Hi tuzaan i Pathian bia, Pathian vel i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu Pathian biakamnak hi zeitindah kan ta a si khawh lai timi in Pathian vel tuzaan ah i hrawmṭi hna usih ti kha Bawipa Jesuh min sawm kan duh hna. Ka van nolh ṭhan lai. Pathian biakamnak kha zeitindah kan ta a si khawh lai? Pathian biakamnak hngalh timi le Pathian biakamnak ngeih timi cu ai khatmi si lo. Ka van nolh rih lai mu. Pathian biakamnak hngalh timi le Pathian biakamnak ngeih timi cu ai lo lo, ai khat lo. Mu hngalh timi le ngeih timi cu ai dang tuk hringhran. Cu Pathian biakamnak cu zeitindah kan ngeih khawh lai ti si ahcun zumhnak lawnglawng in Pathian biakamnak hi ngeih khawh a si. Pathian biakamnak cu zeitindah kan ngeih khawh lai? Zeitindah kan ta a si khawh lai? Bawipa nih bia a kan kamhmi vialte hi zeitindah kan ta a si khawh lai ti si ahcun zumhnak lawnglawng in Pathian biakamnak cu ngeih khawh a si. I tuzaan ah hi biakamnak kong ka van chim tikah hin Pathian nih thil ṭha kan pek hna lai tiah a kan kamhmi a phuanmi hna kha ka chim duhmi si mu. Khattelei ka chim si ahcun amah a zummi hna caah thluachuah pek a kan duhmi kha ka chim duhmi cu si. Bawipa nih amah a zummi hna caah thluachuah a kan kamhmi vialte kha Pathian biakamnak tiah ka van timi cu si. Hika hin cu thluachuah biakamnak hna cu zeicahdah pek kan si? Cu Bawipa nih zeiruang dah biakamnak he a kan pek? Zeiruang dah Pathian hin thluachuah a kan pek? Zeiruang ah dah biakamnak hi a kan pek? Mu cu thluachuah biakamnak hna cu zeicaah dah pek kan si timi kha Peter cakuat pahnihnak dal khat caang li ah kan van rel hna lai mu. Zeiruang ah dah cu thluachuahnak biakamnak hna cu zeicah dah pek kan si timi kha ti. Peter cakuat pahnihnak Peter cakuat pahnihnak dal khat caang li ka rel lai. Peter cakuat pahnihnak dal khat caang li. Cuticun a ngan ngaingaimi le a sung ngaingaimi laksawng a kan kamhmi cu a kan pek i cu laksawng a kan pekmi thawng cun a kan hrokhral khotu vawlei pum saduhnak chung hin nan luat kho lai i Pathian sining cu nan i hrawm kho lai. Pathian sining cu nan i hrawm kho lai ti. Cu thluachuah biakamnak hna cu zeicahdah pek kan si timi kha Peter cakuat pahnihnak dal khat caang linak ah fiang tein a chim i a pakhatnak ah van nun Pathian nun ai hrawmmi kan si khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih thluachuah biakamnak a kan pekmi a si timi kha van chim ka duh. Zeiruang ah dah hi thluachuah biakamnak hna hi zeicahdah pek kan si ti si ahcun van nun Pathian nun ai hrawmmi kan si khawh nakhnga ding caah a si. A van ṭialmi te kha ka van rel ṭhan lai mu. Cuticun a ngan ngaingaimi le a sung ngaingaimi laksawng a ti a kan kamhmi cu a kan pek i ti cu laksawng a kan pekmi thawng cun a ti a kan hrokhral khotu vawlei pumsa duhnak chung hin nan luat kho lai zeitinti Pathian sining cu nan i hrawm kho lai ti Bawipa nih thluachuah a kan pekmi le biakamnak a kan pekmi hi zeicahdah a si ti si ahcun van nun Pathian nun kan i hrawm khawh nakhnga ding caah khan a si. Kha a si ahcun Bawipa nih zeidah a kan kamh? Johan thawngṭha dal thum caang 16 ah zeitin ti Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha pek cu caah cun amah a zummi paoh cu an thi lai lo zeitin ti zungzal nunnak an ngei lai ti Johan dal thum caang 16 hi kan caah zungzal nunnak biakamnak a si. Johan thawngṭha dal thum caang 16 cu kan caah zungzal nunnak biakamnak a si. Cu hnuah dawtmi hna zungzal nunnak a kan kamhmi cu khoika dah kan hmuh? Cu biakam cu Johan thawngṭha dal thum caang 16 nak ah Bawipa nih zungzal nunnak bia kan kamhmi kan hmuh. Cu hnuah Rom dal hra caang kuanak ka van rel ta lai mu. Rom dal hra caang kuanak ah. nan kaa in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai tiah a ti i Rom dal hra caang kua hi kan caah khamhnak biakamnak si. Bible hi biakam lawng tiah khat kha Johan thawngṭha dal thum caang 16 ah kan caah zungzal nunnak biakamnak si cu mu. Rom dal hra caang kua an zeitin ti nan ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti amah cu Pathian nih mithi hna si a thawhter tiah nan lung in nan zum ahcun khamh nan si lai tiah a ti i Rom dal hra caang kua hi kan caah khamhnak biakamnak a si. Cu hnuah Deuteronomy dal 30 le dal khat van kau ta hmanh usih law. Deuteronomy dal 30 le dal khat caang ruknak ka rel lai mu. Ṭhawng u law nan ral ṭha ko u. Ṭih hna hlah u, an hmaiah therphang hlah u. Zeicahtiah nanmah he a kalmi cu Bawipa nan Pathian a si, an deuh hna lai lo i an hlaw fawn hna lai lo, tiah a ti. Hi Deuteronomy dal 30 le dal khat caang ruknak ah hin ti ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kan umnak ding caah mu Bawipa nih bia kan kamhmi cu si. Mu hi Deuteronomy dal 30 le dal khat caang ruknak hi ki ṭhawng ngai le ralṭha ngai in umnak amah umpinak huhphenhnak biakamnak kha si. Mu amah umpinak huhphenhnak biakamnak cu Deuteronomy dal 30 le dal khat caang ruknak ah kan hmuh. Cu hnu ahcun kha zei biakamnak dah a um rih ti si ahcun ti Isaiah dal 50 le dal thum van kau rih hmanh u sih. Isaiah dal 50 le dal thum caang nga nak ka rel lai. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A immi dantatnak luatnak kan hmu i an tuknak vualdamnak kan hmu tiah a ti. Hi Isaiah dal 50 le dal thum caang nga nak hi dawtmi hna kan damnak biakamnak a si. Damnak biakamnak a si. Zei ruangah an tuknak vual in damnak kan hmu a ti. Hihi damnak biakamnak a si. Kha cu hnu ah Salm 23 caang khatnak ah zeitin ti Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si i ka herhmi vialte kha a ka pek a ti i Salm 23 caang khatnak hi Bawipa nih kan nunnak kan herhbaunak ah a kan khan piak ko timi biakamnak si. Salm 23 caang khatnak cu. Cu hnu ah Matthai thawngṭha dal 11 caang 20 le caang riatnak a timi cu re a theimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai ti. Re a theimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai timi hi Bawipa Jesuh nih bia a kan kamhmi mu dinhnak biakamnak kha si. Dinhnak kan pek hna lai tiah bia kan kamh kha. Cu hnu ahcun Filipi dal li caang ruk in caang sarihnak ah zei biakamnak dah um rih ti si ahcun zei thil kong hmanh ah lungrethei um hlah u. Thla nan camnak a Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun nan thinlung chungah daihnak a chiah lai timi kha Filipi dal li caang ruk in caang sarih mi hi daihnak biakamnak si. Thinlung daihnak biakamnak a si kha van tuak hmanh u law dawtmi hna. Ka van chim cawk la lo tu zan ah cu mu a tam tuk tikah hin biakamnak hi a tam tuk tikah hin mah hi vial hi ka van chimmi si sawh law tuzan ah biahalnak ummi cu kha a si ni ahcun hi Pathian bia chungah hin khuaruahhar biakamnak hi a khat bak in a khat le na nunnak ah hi biakamnak hna hi a tak in an lang ve cang maw timi ka biahalnak cu si. Atu i ka van relmi kha na nunnak ah a tak in a lang ve cang maw? Khatlei ka chim si ahcun kha tahchunhnak ah Pathian nih zeitik hmanh ah kan kal tak bal la lo, kan hlaw bal fawn lai lo tiah an ti ko ahcun zei ruang ah dah khi nangmah te lawng a ummi bantuk hin nei lawhter mu? Pathian nih kan kal tak bal lai lo, kan hlaw bal lai lo tiah an ti ko ahcun zei ruang dah nangmah te lawng khi a ummi bantuk hin nei lawhter mu? Cun tahchunhnak ah Jesuh nih dinhnak kan pek ko lai, daihnak kan pek ko lai tiah bia an kamh ko ahcun zei ruang ah dah lungretheih in na um ne. Bawipa nih dinhnak kan pek ko lai. Keimah daihnak cu kan pek lai tiah an kamh ko cu mu. Nain zei ruang ah dah lungretheih in na thil rit kha nei kan rih ne? Zei ruang dah lungretheih na um rih? Zei ruang ah dah na thilri kha nei kan ri kha biahalnak mu kha tahchunnak ah Isaiah dal 50 le dal thum cang ah ka van relmi ah khan a hmavual in kan dam tiah a ti cu mu an tuknak hmavual in damnak kan hmu tiah a ti kha asine a hmavual in kan dam tiah Bible nih a ti ko ahcun zei ruang ah dah zawfahnak na ton tikah khin lau lengmang in khin na um mu a hmavual in kan dam a ti ko cang cu mu kha asinain zei ruang ah dah zawtnak fahnak kan ton tikah khin lau lengmang khin thinphang lengmang khin kan um ne timi kha dawtmi hna biahalnak taktak cu si. Cu hnu ah dawtmi hna Pathian nih a khaan ko lai tiah a ti ko ahcun zei ruang ah dah hnabei dong in kan um ne? Bawipa nih a khaan ko lai tiah kan ti ko ahcun zei ruang ah dah hnabei dong in kan um ne? Hika hin Pathian mi hna zeitik caan paoh ah hi biakamnak hna hi Pathian bia chungah kan dihlak te caah i lak khawh a si. Mu. Hi biakamnak hna cu Pathian bia chungah um i kan dihlak ta ca si i kan dihlak tein i lak khawhmi kha si. Kha a si ahcun bia kan hal hmanh hna lai. Atu i Baibal ka van relmi pawl kha nan thei bal ko lo maw? Johan thawngṭha dal thum cang 16 kha nan thei bal ko lo mei? Kha cu khawh cun Rom zong kan theih bal lai cu mu. Ka Rom dal hra cang kua zong kan theih ko lai. Cun Mathai dal 11 cang 20 le cang riat zong a zah hmanh kan zah lai. Salm 23 le bang cu kan zah lai cang khatnak kha. A si ni ahcun dawtmi hna biahalnak ummi cu mah Pathian bia kha na theih na hngalh ko nain hal kan duhmi cu na ta a si ve maw ti kha hal kan duhmi cu si. Mah bia kha na nunnak ah na hmang cang maw? Na ngei ve cang maw? Ngeih lomi cu hman khawh si lo cu mu. Na ngei ve cang maw? Cucaah cun ka bia hramthawk ah Pathian bia, Pathian biakamnak hngalh timi le Pathian biakamnak ngeih timi cu ai dang tuk ka timi kha si. Tahchunhnak ah Baibal nih na lungre thei hlah ti cu kan theih ko cu, nain lungre thei bak in kan khat ko cu mu. Na thinphang hlah tiah Baibal nih a ti nain kan thinphang ko cu, kan lau ko cu. Kan hngalh. Baibal cu kan theih. Asinain na thinphang hlah, ṭih hlah ti zong ah khan ṭihnak kan khat ṭhiamṭhiam. Cucu a taktak cu biakamnak cu kan rak ngei rih lo caah si cu. Cu biakamnak cu a theih lawng kan rak theih, a hngalh lawng kan rak hngalh i a tak in kan ta a rak si rih lo caah si ko. Kha. Cucaah dawtmi hna, hika hin cu Pathian biakamnak hngalh timi le ngeih timi cu ai lo lo mu ai dang tuk timi hi kan hngalh a herh taktak mu ka tahchunhnak ah ka van chim rih ko lai mu ah ka dam kho ko ka luat kho ko mu ti hngalh khi za lo cu aw mah ka zawtnak hin ka dam kho ko ka luat kho ko ti hngalh a za lo cu tawhfung cu zeidah a si ti si ahcun zumhnak bak si mu ah Bawipa Jesuh Khrih min ka dam cang luatnak ka hmu cang timi ka zumhnak cu si cu ka dam kho ko ka luat kho ko ti tiang lawng za lo mu a tawhfung cu zumhnak ka si i cucu Hebrew dal 11 cang khatnak ka van kau ta hmanh usih. Hebru dal 11 cang khatnak zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si ti. A si ahcun dawtmi hna, zumhnak cu zeidah a si timi kha biahalnak cu si. Zumhnak cu zeidah a si? Zumhnak cu Pathian nih a kan kamhmi cu a tuah hrimhrim lai mu ti khi lungfiannak amah khannak ngeih bak kha si. Bawipa nih bia a ka kamhmi cu a tuah hrimhrim lai timi amah khannak ngeih kha zumhnak kan timi cu si. Zumhnak timi cu minung nih kan ruah sawhsawhmi khi si lo, ca in cawn sawhsawhmi khi si lo. Zumhnak cu a tak in hman a herhmi khi si. Zumhnak cu a tak in hman a herhmi khi si. Kha zoh law Pathian min ah Khrihfa kan si tiah tampi nih kan ti nain ti hi biakamnak hna hi kan nunnak a tak in a lang ve cang maw timi cu hal lo awk a ṭha bak lo. Ni na Khrihfa kan si tiah kan i ti nain hi biakamnak hna hi kan nunnak ah a tak in a lang ve cang maw, kan hmang ve maw, zumhnak kan hmang ve maw timi kha biahalnak cu si ti kha van chim ka duh. I a ruang cu ti hi biakamnak hna hi kan nunnak ah kan co khawh nakhnga ding ahcun kan co khawh nakhnga ding cu zumhnak kha hman thiam a herh tuk. Le atu ah zei ruang ah dah hi biakamnak hna kan ta si khawh lo ti si ahcun zumhnak hman kan thiam lo caah a si ko cu. Kha pakhatnak ah kan zoh hna lai mu. Deuteronomy dal li caang khatnak kha kan zoh hna lai mu. Deuteronomy dal li caang khatnak cun atu cu Maw Israel kan cawnpiakmi hna phunglam hna le nawlbia hna cu ngai u law tuah hna u a ti. Nan nun i nan kal i Bawipa nan pupa Pathian nih an pekmi hna ram cu nan co nakhnga ti. Mah te kha ka van nawh rih lai mu. Deuteronomy dal li cang khatnak. Cun atu cu maw Israel kan cawnpiakmi hna phunglam hna le nawlbia hna cu ngai u law tuah hna u. Nan nun i nan kal i Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram cu nan co nakhnga ti hika hin a pakhatnak cu kal u law kan pekmi hna ram kha va co u ti hna. Hi kan Bawipa nih a mi Israel mi hna kha bia a kamhmi hna cu va kal u law kan pekmi ram kha va la u tiah ti hna. Kanaan ram kha mu kan pekmi hna ram kha va kal u law va la u ti hna. Kha pakhatnak ah Bawipa nih bia a kamh hna. Hika hin Israel mi cu Bawipa nih a mi hna cu bia a kamh hna. Bia a kamhmi hna cu Deuteronomy dal li cang khatnak hi si. Bia kamhmi hna cu zeitinti atu cu maw Israel kan cawnpiakmi hna phunglam hna le nawlbia hna cu ngai u law tuah hna u. Nan nun i nan kal i Bawipa nan pupa Pathian nih an pekmi hna ram cu nan co nakhnga ti. Ka hin a pakhatnak ah kan hmuhmi cu kal u law kan pekmi hna ram kha va la u tiah ti hna cucu Bawipa nih bia a kamh cang hna. Kha a si cun Deuteronomy dal 11 van kau hmanh u sih. Dal 11 cang ret makhat te kha van philh hlah mu. Deuteronomy dal li cang khat kha Bawipa nih bia kamh hna a mi hna. Cu hnu ah Deuteronomy dal 11 kha kan van kau ṭhan lai. Caang riatnak in ka van rel lai mu. Cucaah nihin kan pekmi hna nawlbia cu a dihlak in nan zulh lai. Nannih nih nan ṭhawn i va co awkah nan kal hnawhmi ram cu nan luh hnawh i nan co nakhnga le Pathian nih nan pupa hna sinah anmah le a tefa hna sinah pek awk in chiat a sermi ram cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram ah cun a ti saupi in nan um nakhnga tiah a ti. Hika ah cun Deuteronomy dal 11 caang riatnak cun a timi cu nihin kan pekmi hna nawlbia cu ti a dihlak in nan zulh lai ti. A dihlak in nan zulh lai. Nannih nih nan ṭhawn i va co awkah nan kal hnawhmi ram cu nan luh hnawh i nan co nakhnga tiah a ti. Hika hin a pahnihnak cu Pathian nih ka nawlbia kha nan zulh hna lai tiah a ti. Khattelei ka chim si ahcun ti hika hin ka nawl nan ngai lai ti kha chim duhnak si mu. A mi Israel mi hna kha hika Deuteronomy dal 11 caang riatnak cun ka nawl nan ngai lai ti kha a timi hna cu si. Kha a si ahcun dawtmi hna a pakhatnak kan van relmi ah khan Israel mi hna cu zeidah an rian a si ti si ahcun Bawipa nih a pekmi hna ram ah khan an kal i an lak a herh. Bawipa nih a pekmi hna ram ah khan an kal i cu ram cu an va lak a herh. Bawipa nih a kamhmi hna ram ah khan Bawipa nih a cawi hna a chia hna maw? Chia hlah. Mah Kanaan ram kha Bawipa nih a mi Israel mi kha ti a kut in a cawi in a liang in a puak hna in a chia hna lo cu. Zeitinti nanmah nih nan kal i nan lak a hau ti. Kan kamhmi hna ram si ee. Kan pek cangmi hna si. Nannih nan rian cu va kal i va um khi si ko ti, va lak khi si cang ti, kan pek cang hna ti. Na nannih nan rian cu va kal i va luh i va um kha si ti. Bawipa nih bia kamh hna. Biakamnak a petu cu Pathian a si. Nain cu biakamnak zumhnak i lak cu aho rian dah a si? A mi Israel mi hna an rian kha si ve cang cu. Mu Bawipa nih kha ram a kamh hna, ram a petu hna cu Pathian si. Nan cu ram cu zumhnak in lak cu a mi a kamhmi hna Israel mi hna i an rian kha si ve timi kha van chim ka duhmi cu si. Kha hika hin timi cu a pakhatnak cu Israel mi hna kha an kal i pekmi ram ah khan lak a herh tinak kha si. Hika ah hin kan hmuhmi cu ti Pathian rian le minung rian ai tonnak kha kan hmuh khawh. Hika zawn ti ah hin Pathian rian le minung rian ai tonnak kha kan hmuh khawh. Zumhnak ah cun dawtmi hna nangmah leikap i nawl na ngeih dingmi a um ve. Philh hlah. Pathian vel hi kan duh tuk le ti. A caan ah cun Bawipa nawlngeihnak lak kha kan thlau ngai cu mu. Nan hi ka ahcun Pathian rian le minung rian ai tonnak kan hmuh khawh. Bawipa rian cu ram pek kha si, biakamh kha si. Nain a mi hna an rian cu cu Bawipa nih a kamhmi hna ram cu zumhnak i va kal i va lak kha an rian si ve. Ka hin Bawipa rian lawng si lo. Hi ka hin a mi Israel mi hna an rian kha si ve ti kha van chim ka duhmi cu si. Kha tahchunhnak ah bia kan chimh tuan hna lai mu. Canada ka rak kal lio khin kan unu pakhat khi migraine timi lufah zawtnak khi nei. Lufah zawtnak khi nei kum saupi lufah zawtnak ngei rian zong a ṭuan kho lo. A donh tuk ma a lufah nih kha a donh tuk. A chuah caan ah cun mu khi zan khuadei hmah ai hngilh lo. Makha thla ka cam piak i mah ahcun sihmanhsehlaw hma in cu kan sual ruang a si tuknak huah cu kan ṭhat lo ruang a rak si a immi dantatnak luatnak kan hmu an tuknak voldamnak kan hmu timi kha thla ka cam piak lio cun Bawipa bia kha ka sinah ra i ka pek ka timi cu hihi Bawipa nih an pek damnak an kamh cang nangmah nih zumhnak na phuan ahcun nangmah ta si lai ka ti kha ai lawm tuk le mah te kha a rak phuan Isaiah tal sawm nga le dal thum cang nga nak te cu zumh a thinlung a zumh bak ve mu Bawipa nih a ka pekmi si tikah a zumh ve tikah cun zumhnak a rak phuan tikah cun a hmai kum ka kal ṭhan ahcun a migraine a dam cang i atu cu rian zong a ṭuan cang ai lawm tuk le a rak ka chawnh cu aw ka chung le an dam lo ah khin kan dam lo an ka ti ah hin mah Bible hi ka kua kho ve hna maw ti ah na kuat khawh tuk hna ve te a ho ca paoh si ko cu ka ti a yu ta ngai ka ti hu lakha asi cun bia kan hal tuah hna lai Bawipa biakamnak cu um cang a bia chungah damnak biakamnak cu um cang nain kha ka unu nih khan Zumhnak in ei lak i a phuan ve lo ahcun damnak cu a ta si kho lai maw? Si kho hlah. Amah leikap in a zumh ve i a phuan ve hau cu kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun zumhnak ah cun Pathian rian le minung rian ai tonnak kha kan hmuh khawhmi cu si ti kha van chim ta ka duhmi cu si. Van ka zul ta u. Ram a petu hna cu Pathian a si. Pathian nih cun a biakam kha a pek hna. Natein Israel mi hna cu an kal i ram va lak kha an rian a si ve. Ka khan Pathian rian le minung rian ai tonmi na hmu kho ko lo mei. Ram a petu hna cu Pathian bak a si. Nain a mi Israel mi hna nih khan cu Bawipa nih a kamhmi hna ram ah va kal le va lak cu an rian si ve ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, Pathian fa kan sinak ah hin kannih zong Pathian bia chungah a ummi biakamnak i lak cu kan ta bak si ve. Kan ta bak si ve. Nang teh dawtmi hna, hi a bia hi Pathian bia biakamnak ah hin zeidah nei lak ve? Zumhnak zeidah nei lak ve? Nangmah ta bak ah aw. Kha a tuah khin zumhnak i kan pa le kan ti ko lai cu ti. Mah kan pa le hna khi an tuanbia kan rel ahcun Bawipa biakamnak hi dawh an rak i lak thluahmah ko cu. An ta an i ser ko cu. Zumhnak in an i lak i an ta an i ser ko cu. Cucaah tuzan zongah nang le kei teh hi biakamnak hi Pathian bia chungmi biakamnak hi zei zeidah nei lak ve? Nangmah ta ah zeidah nei lak ve timi kha tuzan zong kanmah thinlung ah khin i hal cio hna usih ti kha kan sawm duhmi hna cu si. Cu biakamnak i lak cu na rian bak si. Na rian bak si. I cucu dawtmi hna zumhnak lawnglawng in a cang khomi si. Cu biakamnak i lak timi cu theihnak lawng cu a za bak lo. Zumhnak lawnglawng in i lak khawh si. Tahchunhnak ah Salm 23 hi Salm 23 hi aw mah tluk biakamnak ṭha hi hihi cu ka ta a si ve lai. Salm 23 hi David siangpahrang pa ta lawng si lai lo. Ka ta a si ve lai ka ti. Mei zumhnak bangin kai lak mu. Zumhnak bang kai lak le ni fatin hi ka caan ahcun ti ka i pah zong ah khin Bawipa cu tukha bantuk a veng tu cu ka herhmi vialte a ka pek dih. Ramring lang ah ka bawhter, dimhmun te pawng ah a ka hruai, thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantuk a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang cu kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na kumpi, na ṭhiangṭhunh le na tambo nih ka hna in ka ngamter. Ka ral hna hmai ka rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toi, ka hrai ca liam in liam te mu ka dawt he kan i um hlan pin si cang. Ka nungak lio ti mah biakamnak hi kei la zumhnak in kei lak le ti zumhnak bak ka puan le ka ta si hrimhrim lai ka ti ti nihin ah hin khuaruahhar tuk hi si dawtmi hna. Oh. Hi Salm 23 hi ka nunnak ah khin Bawipa nih mu a tak in a tlinter cuahmah mi khi ka ton thluahmah ka hmuh thluahmah. Cucaah cun Bawipa nih bia an kamhmi hi nang teh zumhnak an nei lak ve cang maw? Bawipa biakamnak cu zumhnak lawnglawng in lak khawhmi si. Cucaah cun nei lak ve cang maw timi kha Jesuh min hal kan duhmi hna cu si. Kan zumhnak dawtmi hna a taktak a sinak cu kan i nunpinak lawng in a lang kho cu. Mu kan zumhnak hi a taktak a si khawhnak lam cu kan i nunpinak lawnglawng in a lang khomi si. Jeim dal hnih van kau ta hmanh usih law Jeim dal hnih cang 14 in cang 17. Jeim dal hnih caang 14 in caang 17. Ka u le ka nau hna, pakhatkhat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi hna nan pek ṭung hna lo cun zeidah a ṭhathnem? Cu bantuk cu zumh cu bantuk te cu zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko ti. Hi Jeim 2 14 17 hi ka zawn ah hin cu tuahsernak kha kan tuah a herhmi si mu. Kan tuah a herh ve mi kha si. Kan tuah a herh mi a si zia kha kan hmuh khawh. Ka zaangfahnak ten van ka zul ta rih u. Zumhnak a um ahcun cu zumhnak he a kalṭimi tuahsernak kha a um ve a herh. Zumhnak a um ahcun cu a zumhnak he a kalṭimi tuahsernak kha a um ve a herh. Ka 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 zoh hmanh u. Nan zumhmi cu nan tuah bak cu timi ka van chim lai mu. A hlan ah khan ka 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 chung pakhat si mu ka family member pakhat ka ti lai cu ti mah nih khan Facebook a zohnak ah maw online zohnak ah dek yung breti khi mu yung breti nan thei maw zei an ti hme me khi mirang nih ha lady finger an ti maw ma khi te khi Mah khi te khi online in a zoh le mah kha yungbre ti khi ti in chia ahcun ti khi kan pum ah khin tampi benefit a chuahpi ti khi si. Mah kha an hei chimmi kha a zoh le mah kha bak khan dawr kal poah ah hin yungbre ti kha a cawk peng. A ciah tu hrai khin yungbre ti khi a cik le Ti in a ciah le makha an din peng. Mu an nupa khan an din peng le makha ziah hme hiti yung bre ti hi nan ciah le nan din ka ti le ai nai ah online ah pei aw a ṭhatnak an chim ciam ham le a mak tuk le hi va ding ve va ding ve a ka ti kha an chimmi kha a zumh caah tuah bak. Cu hnu ah Covid lio ah khan Dr. Van Ram Uk le an nu kha kan sin ah um cu mu. Kan sin ah um le aho nih dah si phone van ka chawnh le Covid ah cun tisa hu ṭha tuk kha aw. Tisa tlok thluah man rak tuahter hna law mah khan an hmai chia hna seh law puan lu rak i khuh hna seh ai hre rak ṭhe a ka ti an tam bak a ka ti Covid tlau bak rak tuah hrim ti mah kha ka chimh hna a cucu kan tuah la ti cucu kan zumh cu an chim i kan zumh le tisa cu ka chum le tlok thluahmah in vai baṭim phun khin ka chiah le mah khan puan lu cu an i khul ai hre kan hei peih cu dam ne mam la sizung tiang kan phan ka zei ruang dah kan tuah an chimmi kan zumh cu kan zumhmi cu kan tuahsernak ah a lang cu cu bantuk cun dawtmi hna Pathian bia na zumh bak ko ahcun cu zumhnak cu tuahsernak nih a peh zulh timi kha chim ka duhmi cu si mu cucaah ka van nolh rih lai mu zumhnak a um ahcun cu zumhnak cu tuahsernak mu cu zumhnak he a kalṭimi tuahsernak kha a um bak a hau um lo ngah lo um lo ngah bak lo oh vai thla ka cam ahcun Bawipa nih a ka leh bak ko lai ti hi ka zumh ko na ti i dawtmi hna na cam bak lo cu na zum lo tinak si ko cu na zumh bak ko cu na cam bak ko lai cu na zumh bantuk tein lehnak na hmuh ko lai cu kha Cucaah hika ah timi cu cu bantuk te cu ti zumhnak zong cu a si ve ti tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko tiah a ti. A thimi ti zumhnak cu tuahsernak lo in cu a thi tiah a ti. Kha Belnak ummi cu Bawipa nih Kanaan ram kha a kamh hna cu mu na an kal lo i an va lak ve lo cu an ta si kho maw? Si kho hlah. An lak lo i an kal ve lo cu an ta si kho lo. Cucaah cun zumhnak cu kanmah lei kap i tuah dingmi a um timi hi kan i fian cu a herh bak. Kha a si cun number 14 van kau usih. Number 14 cang li in ka van rel lai mu. Cun pakhat le pakhat cu hruaitu pakhat i thim u sih law Izipt ah kir ṭhan u sih tiah an i ti. Cun Moses le Aaron cu Israel mibu aa pummi hmaiah cun an bok. Cun Nun fapa Joshua le Jefunneh fapa Kaleb ram a hung ngia thlaitu hna lak i aa tel vemi hna nih khan an puan an thleh i Israel mibu ningpi sinah khan Ngiatthlai awkah kan hung ṭolmi ram cu ram ṭha hringhran a si ko. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai i cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram si ko. Bawipa cu a doh bel do sawh hlah u. Cun cu rammi cu ṭih hna hlah u, zeicahtiah kan ca rawl pe an si ko cu. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pe um cu ṭih hna hlah u, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha zoh hmanh u law, hi ka hin Moses nih Israel mi hna chungin khan anmah le an phun cio ning in Bawipa nih a kamhmi hna Kanaan ram va ngiatthlai ding ah khan minung 12 a thlah hna. Minung 12 a thlah hna i hika zawn ah hin cu 12 lakah cun Joshua le Kaleb hi an i tel ve. 10 nih cun an kal ṭiṭi dih ko hna cu mu. An 12 ning pakhat an kal i zeitluk na Bawipa nih a kamhmi na ram a ṭhat ti ahcun mitsur bor khi minung pahnih an i zawn ti. Number hlei thami va rel te hmanh. Cu ram cu Bawipa nih a kamhmi hna ram cu zeitluk in ram theitlai kha a ṭhat ti si ahcun mitsur bor hmanh kha minung pahnih an i zawn ti. Ram theitlai hmanh cam van phurh ko cu mu. Asinain minung 10 nih khan cun a kan la kho la lo. Kan kal ngam la lo ti kha an chimmi cu si. Kha makha zawn te kha ka van chim lai mu. Sihmanhsehlaw Kaleb nih mi zapi cu Moses hmaiah a daihter hna i khulrang hung kal u sih, hung um hnawh u sih, zeitintiah ṭha tein kan tei khawh ko lai, tiah a ti. Cu tikah a sin i a kalmi hna nih khan kan do kho hna lai lo an ti. Zeitintiah kanmah nakin an ṭhawng deuh tiah an ti. Cuticun an hung ngiatthlaimi ram kong cu a ṭhalo lei in Israel mi hna sin khan an chim i ngiatthlai awkah kan hung ṭolmi ram cu a chung i ummi hna a eitu a si. Cun cu ram chung i kan hmuhmi hna cu mi ngan pipi an si. Cuka cun Nephilim mi, Nephilim in a chuakmi Anak fapa hna kha kan hmuh hna i kanmah le kanmah cu khaubawk bantuk cio ah khin kan i hmu i annih sin zongah cu bantuk cu kan si ko an ti. Kha an hmuhmi ai khat ko. Nan pahra nih cun ram kha a ṭhat lonak lei in Israel mi hna sinah an chim. Thawngpang chia an van i phurh mu, thawngpang chia kha an chimh hna. Kha cu ram ngiami lakah cun Joshua hi ai tel, Kaleb zong ai tel. Nain a mak tukmi cu ti minung pahra nih khan cun luh ding ah khan zumhnak an nei lo ti ko si mu. Nain Joshua kha cu cu ram chung i luh ding ah khan luh i va lak ding ah khan zumhnak a ngei mu. Joshua le Kaleb tu cu cu Bawipa nih a kamhmi hna ram i ram chungah va luh i va lak ding ah khan zumhnak a ngei mu kha. Cu ram va lak khawhnak ding ah khan ralṭhatnak a ngei. Bawipa nih a kamhmi hna ram va luh i va laknak ding caah khan ralṭhatnak a ngei. Zei ruangah? Zei ruangah dah ram chungah luh i va lak dingah zumhnak a ngeih? Cun zei ruangah dah cu va lak dingah cun ralṭhatnak a ngeih? Zumhnak a ngei, cu hnuah ralṭhatnak a ngei. Dawtmi hna, zei ruangah? A pakhatnak ah Pathian biakam a si caah. Pathian biakam a si caah. Zei ruangah dah cu ram va laknak ding ahcun zumhnak a ngeih, ralṭhatnak a ngeih ti si ahcun Bawipa nih a kamhmi hna a si caah khan ralṭhatnak a ngei timi kha van chim ka duh. Pathian biakamnak a si ruangah le Pathian nih kan umpi hna lai timi bia a kamh hna ruangah khan Bawipa nih a kan kamhmi cu a kan pek cang, a tuah khawh hrimhrim ko lai timi kha a zumh bak. Dawtmi hna, minung hi lih kan chim lo kan ti hmanh ah hin lih chim bal lomi hohmanh kan um la lo. Nain Bible nih Pathian cu lih a chim kho lo ti. Zei ruang dah mah tluk hin Joshua hi Bawipa nih a kamhmi hna ram va lak ding ah hin zumhnak a ngeih i a ral a ṭhat tuk ti si ahcun philh hlah u. A pakhatnak ah Bawipa biakamnak a si caah a si. Pathian nih a kamhmi hna a si caah khan va lak ding ah a ral ṭha tuk hringhran. Pahnihnak Bawipa nih kan umpi hna lai a ti caah. A pahnihnak ah Bawipa nih kan umpi hna lai a ti caah khan a ral a ṭhatnak a si ti kha van chim ka duh. Cucaah zohhmanh u law, number hi nan rel a si ahcun Joshua le Kaleb nih cun zeitluk in dah an ral a ngan zia le a fa zia kha an zoh lo. Joshua le Kaleb nih cun zeitluk in dah an ral a ngan zia le a fa zia kha an zoh lo nain a dang pahra nih cun an ral zeitluk in dah a ngan zia kha an zoh cu mu. Na nih kan Joshua le Kaleb nih cun zeitluk in dah kha ro a ummi hna Anak tefa Nephilim tefa hna kha zeitluk in dah an ngan zia le an fa zia kha an zoh lo i an Pathian zeitluk in dah a ngan zia tu kha an zoh. Nihin ah hi minung tampi zoh hmanh u zei ruang dah Pathian biakamnak hi a tak in kan nunnak kan hman khawh tawn lo ti si ahcun mu kan harnak hi ngan tuk in kan hmuh le kan Pathian hi hme tuk in kan hmuh cu. Kan zawtnak hi ngan tuk in kan hmuh le Pathian hi hme tuk in kan hmuh cu. Cucu ai ka dam kho bal ti la lo ka thi ko la ti te hna hi mu. Oh a hmavual in pei nan dam cang a ti cu. Ya Bawipa nih pei damnak a ka kamh cang cu ka dam lai. Ti khi sabak lo cu micheu cu ka thi lai. Kha. Voi tam tuk ai piah cang le ka thi la an ka damh kho ti lo kan hei ti cu mu. Kha tuak hmanh u ka hin. Zei ruang dah Joshua le Caleb hi hi tluk khin an ral a ṭhat le zumhnak an ngeih ti si ahcun pakhatnak ah Bawipa biakamnak si ruangah Pathian nih kan umpi hna lai ti caah cucaah an ral a ngan le a fa zia kha an zoh lo i an Pathian zeitluk in dah a ngan zia tu kha an zoh. Cucaah cu an rak ṭih bak lo. Cu hnu ah Bawipa an rak i bochan tuk. An ṭih lo Bawipa an i bochan tuk. Pathian nih a phi a ser ko lai timi kha an i bochan i Pathian cu tling taktak in an rak i bochan. Cu Pathian tling tein an i bochannak nih cun Pathian bia nawlngeihnak lei ah a hruai hna. Ka nolh rih lai mu. Bawipa an i bochannak nih khan Pathian nawlngeihnak lei ah a hruai hna. Nihin ni ah zei ruang dah Bawipa nawl kan ngeih khawh lo? Pathian pei kan i bochan lo cu. Bawipa bochan lo Bawipa nawl ngeih khawh si lo. Nihin ni ah minung hmanh khi kan i bochanmi hna cu an chimmi kan ngai cu. Mu ah anih hi cu mu phundang in phundang nan ruah zong sila zei ti awk thla tahchunhnak ah minung hi i bochanmi kan nei ve cu aw tahchunhnak ah bizan na tlei hna mu a ti kho ngaimi khi cu a ka bawmh khawh la ti bantuk kan i bochan cu mu mah bantuk kan an kan kan bochanmi hna nawl cu kan ngai tuk si a dang nawl kan ngeih khawh lo hmanh ah Ka nihin cu rian van ka bawm ta ti hmanh ah lahkhah na ka pe la maw kan ti lo cu. Eh si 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 keimah ne nangmah bawmh ding ah cun a ngah tuk. Kha kan i bochanmi hna an nawl ngeih cu a ol te. Zei ruang ah dah Pathian nawl ngeih hi nei harh tuk? Bawipa nei bochan lo. Bawipa i bochan lo Pathian nawl ngeih a har tuk, a har tuk. Cucaah cun tuzan hi te thazaang kan pek hna. Zei ruang dah Joshua le Caleb nih hin Bawipa nawl hi an ngeih khawh ti si cun Bawipa kha tling tein an rak i bochan. Cu an i bochannak nih cun Bawipa bia Pathian bia nawlngeihnak le khan a hruai hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa nawl na ngeih khawh nakhnga ding ahcun amah nei bochan hmasa a hau. Kha a caan ah cun mu ka thil ka tuahnak tete ah hin ah hi cu ka dawt nih a ka ka dawt nih a ka bawmh lo a ngah lo ti hi ka theih ve cu mu a caan ah cun mei cu ka mirang cu thiamnak nih a za ti lo i a ka bawmh hau ti ka ti kei bochan cang cu mah kha ka bawmh ka herh ti ka van i theih bak ah khin cu mu thil pakhat kha tuah van ka fial ah khin khi penh ngai le nih bun ka tuah cu mu nain zeihmanh ka herh lo lio caan sia cu hei tuah ko ka ti ka ngai nai sai lo cu ka kei chim duhmi cu kan i bo kan i bochan hna ahcun an kan chimhmi kan ngai cu mah ka chim duhmi cu si Bawipa bochannak nih khan nawlngeihnak le a kan hruai timi kha van chim ka duh mu. Cucu keimah le ka dawt kar kha cu voi kha voi hnih te hei cangmi kha hei chimi mu kan i fian khawh nakhnga ding caah khan mu kha cucaah zoh hmanh u law tuan deuh i kan van relmi Deuteronomy dal 11 caang riat kan van relmi tiah khan tawhfung a pahnihnak cu ka nawlbia kha nan zulh lai ti kha si ko. Hi ka hin. pahnihnak cu tawhfung pahnihnak cu nawlngeihnak kha si. Tawhfung pahnihnak cu nawlngeihnak kha si. Joshua nih Pathian kamhmi ram a co khawhnak cu a Pathian ai bochanmi le nawl a ngeihnak thawn a si ti van chim ka duh. Joshua nih Bawipa biakamnak a co khawhmi cu a pakhatnak ah a Pathian ai bochannak le a nawl a ngeihnak thawngin Bawipa biakamnak kha a co khawh. Cucaah nang le kei zong nihin ah hin ti Pathian biakamnak kan co khawh nakhnga caah cun Pathian bochan le a nawl ngeihnak in a si ti kha van chim ka duhmi cu si. A zumhnak kha a tak in a hman. Pathian bia a zumhnak kha a tak in a hman. Bawipa nih a kamhmi kha a zumh bak. Kan umpi hna lai timi kha a zumh bak. Mah a zumhmi nih cun ralṭhatnak a pek. Zumhnak nih ralṭhatnak a chuahpi. Dawtmi na Pathian hi zum hmanh ralṭhatnak na ngei hrimhrim lai. A biapi tuk mu zumhnak nih ralṭhatnak a chuahpi. Pathian bia a zumh caah ralṭhatnak a ngei ti kha van chim ka duh. Kha a si ahcun dawtmi hna zei ruang ah dah mah tluk cu nawlngeihnak hi a biapit nan ti men lai. Zei ruang ah dah mah tluk in nawlngeihnak hi a biapi tiah kan ti men lai. A ruang cu Pathian kan zumhnak amah khannak cu nawl kan ngeihnak lawng an si cu. Bawipa kan zumhnak amah khannak cu a nawl kan ngeihnak lawng lawng hin si. Zei ruang dah nawlngeihnak hi a biapi tuk? Pathian kan zumhnak amah khan cu a nawl kan ngeihnak lawng lawng a si. Cucaah zeitinti Mathai chung zong Bawipa Bawipa a ka timi paoh vancung pennak chung an lut lai lo ti ka pa nih tuah ti a tuahmi lawng lawng vancung pennak chung an lut lai ti bak ko. Kha a siat cun Johan del 14 cang 15 ka van kau ta usih mu. Johan thawngṭha dal 14 cang 15 ka van rel lai mu. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai ti. Johan 14 cang 15 nak ah nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai ti. Cu hnu ah ka van lanhtak lai i 21 kha ka van rel rih lai mu. Johan 14 21 ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. Kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai ti. Ka Johan thawngṭha dal 14 chung bak voi hnih kan hmuh. Cang 15 ah khan voi khat, cu hnu ah 21 ah voi khat, cu hnu ah van kau rih hmanh mah ṭhiamṭhiam ah khan voi thum tiang bak a nolh. Johan thawngṭha dal 14 ah khan voi thum tiang a nolh i a voi thumnak cu 23 in 24 hi si. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. A ka daw lomi paoh nih cu ka bia kha an ngai lai lo. Ka chimmi bia nan theihmi keimah bia a si lo, a ka thlahtu ka Pa bia a si ti. E mah Baibal ka rel ah hin ti Johan thawngṭha dal 14 chung bak ah hin hi pathum hi ai pe. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia nan ngaih hna lai timi hi hi Baibal caang hna ah hin Bawipa Jesuh nih nawlngeihnak kong kha voi thum tiang nolh in a chim timi van chim ka duh. Bawipa Jesuh bak nih nawlngeihnak kong kha hi Johan thawngṭha dal 14 voi thum tiang a nolh. Kha dawtmi hna nawl kan ngeihmi cu Pathian khi Pathian nawl kan ngeihmi cu mu zeitindah ka van ti hnga ti si cu Bawipa nawl na ngeih ahhin cu Bawipa he nei pehtlaihnak a ṭha tuk tinak si. Ka nolh lai mu. Pathian nawl na ngeih ahcun Bawipa he nei pehtlaihnak hi a ṭha tuk. A ṭha tuk. Cun pahnihnak ah Bawipa he a nawl na ngeih ahcun Bawipa he hin pehtlaihnak na ngei ti fiang tuk. Bawipa he nawl na ngeih ahcun pehtlaihnak na ngei ti kha a langhter. Cu pehtlaihnak cu dawtnak in si. Zoh hmanh u, nan ka ṭih ahcun ka nawlbia nan nan zulh hna lai a ti hme maw? Ti hlah, nan ka dawt ahcun ti, nan ka dawt ahcun nan ka nawlbia hi nan zulh hna lai ti i nawl kan ngeihmi cu kan dawt ruangah a si cu. Dawtnak ruangah. Cu Pathian nih pehtlaihnak cu dawtnak in a si ti kha van chim ka duh. Dawtnak in a si. Kha ka van nolh rih lai mu. Nawl kan ngeihmi cu thiamcoter kan duh ruangah si lo cu. Bawipa nih hong ka cawisang seh ti kan duh ruangah si lo cu. Mu nawl kan ngeihmi cu thiamcoter kan duh ruangah nawl kan ngeih si loin mu kan dawt ruangah dawtnak ruangah dawtnak in nawl kan ngeihmi kha a si ti kha van chim ta ka duh. Ka bia kan hal tawn hna lai. A caan ah cun mu pa le fa zong khi mah hi cu ka fa mah hi mah hi cu ramdang mi hi cu ah na ṭhi kho bak lo ti khin Laimi nu le pa cu an fale khin ti tawn hna cu mu. A cheu cu an fale nih khin ti an duh tuk ko hna cu mu. Na a caan ah cun an pa le kha an dawt hna caah khan a si khawh ahcun khi kaltak hmanh khi ai zuammi ka hmuh tawn hna. Kha cucu khi a pa khi a va ṭih ruangah a si lem lai lo, a dawt ruangah a si lai tiah ka zumh. Mu kha pahnihnak ka van chim ta lai mu. Hi ka zawn ah hin zoh hmanh u law innchung khar in tahchunhnak ka van lak la aw. Innchung ka hi ka hin fa tampi a neimi nan ra hna le ti. Na fa nih khin na nawl an ngeih ti lo ahcun nan i pehtlaihnak a ṭha la lo. Na fa nih khin na nawl an ngeih lo cun nan i pehtlaihnak cu a ṭha hrimhrim la lo. A ṭha hrimhrim la lo. Nan na fa nih na nawl an ngeih peng ko ahcun nan i pehtlaihnak a rak ṭha tuk tinak si. A upat hnu tiang i na nawl an ngeih na nawl a ngeihmi cu nan i pehtlaihnak a ṭha tuk tinak si cu. Kha Hi bantuk hi tampi ka hmuh hna dawkaw. Tahchunhnak ah van la kho ning law ka dawt zong hi ti a tlangval ko cang cu mu. High school kai lio a si a ka chimhmi si i a nu nih khin na ihnak khan ah hin ka lut kho peng ti mah ruah ahcun na lok la lo ti room khi na lok kho lo ti le room hi ka lok bal lo ti Ka cucu a nu a dawt caah nawl a ngeihmi si ko cu. Ka cu hnu ah a timi cu high school tiang hi nungak na ngei kho lo a ka ti ti. High school na dih hlan lo chung hi nungak na ngei kho lo. Cun nungak pakhat zong khi kan ṭhit la ti bantuk hin bia na kamh kho hna lo ti. Le a ka timi cu mah lio khan mahi tu cu ka dawt ni cu a ka chimhmi si lo mu ka nu nih a ka chimhmi si ka rak ti le nunu nungak ṭha ṭha nungak ṭha ṭha an kal cang lai cu a ka ti ti amah nih a ka chimhmi si lo ka nu nih a ka chimhmi si ka timi cu ah Bawipa nih an chiahpiakmi a um ko an pek te ko lai ti tu khin ka rak ti ti ka hei chim duhmi cu mu ka high school tiang ka nuak dawh dawh te ca rak hmuh ve ko na la cu anu nih ngei hlah ti ca ngei ngam lo ten um ve ka zoh hmanh u law dawtmi hna cucu dawtnak ruang a si cu mah tik in kai fiami cu oh ka dawt hi anu he ni pehtlaihnak a ṭha timi kai fiang tuk Mu an rak i pehtlaihnak pe a ṭha tuk hi timi khi kai fiang tuk. Ni nah hin na fa nih na chimmi paoh a nawl a ngeih ahcun nan i pehtlaihnak a ṭha tuk tinak a si. Cu bantuk Bawipa hi a nawl na ngeih ahcun Bawipa hi nei pehtlaihnak hi a ṭha tuk ti a langhter. Ka. Cu hnu ah dawtmi hna fa nih cun mu a nu a pa kha ai hngatchan hna i ai bochan hna cu. Cu bantukin nin nih ah hin teh Bawipa hi i bochan ve hna usih law i hngatchan ve hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ngakchia tete khi zoh hmanh u, kan van ti hram nakin papa kan chimh la kan ti tawn zaw. Zeitluk an tla an pale kan hei i bochan mu. Kha cu bantuk in te a let hna lo a mak tuk. Ngakchia nih khin an van ti ah khin a let hna lo i an an ṭah bupi khin papa kan chimh la mu na ka ti kha papa kan chimh la an ti le an pa le sin an va ti le an va chimh ko hna cu mu kan nih tu hi cu si hlah an van kan ti ah hin ka pa ka chimh la ti cu um lo kanmah bak nih ṭhuat ve si ko ta na ngam zat in ka ngap ti phun in Cucaah dawtmi na tuzan ah hin ti nawl kan ngeihnak cu kan i bochannak le Bawipa kan zumh ruangah a si. Kan zumh ruangah a nawl kan ngai. A kan hleng la lo ti kan theih. Lih a chim lomi Pathian a si ti kan theih. A biakam cu a tlinter lai ti zong kan zumh. Mah ruang cun Bawipa hi a nawl kan ngai ti kha van chim ka duh. Ka hin Joshua le Israel mi hna bang in ti tuzan ah hin Pathian biakamnak a hngakmi kan um ve men lai mu. Bawipa nih kamhmi khi a hngakmi kan um ve men lai nain biahalnak ummi cu Bawipa biakamnak na hngak men lai nain biahalnak ummi cu Pathian nei bochan maw timi ka biahalnak cu si. Pathian nei bochan maw cu hnu ah Pathian nawl na ngai lai maw timi kha si. Ni nain Bawipa nih kan ti nungak zong Bawipa nih pasal an kawmh men hna lai ee. Cun tlangval zong Bawipa nih nupi an kawmh men ko hna lai cu. Nan biahalnak ummi cu Bawipa nei bochan maw? Cun fa a ngei rih lomi hna zong Bawipa nih fa an kawmh men hna lai cu. Biahalnak ummi cu Bawipa nei bochan maw? Bawipa a nawl na ngai lai maw timi kha biahalnak cu si. Pathumnak, na zumhnak cu a tak in na hmang lai maw? Pathian nih a vel thawngin siang ngai in a biakamnak a kan pek nain kannih kan rian cu cu biakamnak i lak bak kha si ve. Cu biakamnak i lak bak kha si ve. Bawipa nih a vel thawng in siang ngai in a biakamnak a kan pek nain kannih kan rian cu cu biakamnak i lak cu kan rian a si ve. Mu a chungah luh i lak bak kha a si ti kha van chim ka duh. Mu zumhnak in nawlngeih kha kan rian si ve. Kha Jesuh nih amah a zummi vialte caah zungzal nunnak kha a kamh hna. Mu kha hi te hi a biapi tuk i a si khawh cun van i cin kan tau mu ka van chim lai mu. Khamhnak hi tuahsernak in si lo mu. Khamhnak cu tuahsernak in si lo Pathian vel thawng in si bak. Khamhnak kan hmuhmi cu tuahsernak ruang a si bak lo. Pathian a vel thawng in a si. Nain khamhnak theitlai cu Pathian nawlngeihnak si. Kha van ka zul ta u mei cu a biapi tuk. Khamhnak cu kanmah tuahsernak si lo. Pathian vel thawng in a si. Natein khamhnak theitlai cu Pathian nawlngeihnak a si. Khamhnak theitlai cu Pathian nawlngeihnak a si. Khamhnak kan hmuhmi cu a vel thawng bak an si. Kanmah tuahsermi ai tel bak lo. Sinain khamhnak a theitlai cu Pathian nawlngeihnak a si. Dawtmi hna hi tluk in a nunnak le a thisen mu a kan in a kan khamhmi pa hi hi tluk in a sual bikmi keimah hmanh hi tluk in a ka khamhmi hi zei ruang ah dah dawtmi hna sualnak cu ka tuah rih ti lai. Kei ka rian cu a nawl ngeih bak si ko. Hell i a kal cuahmah mi pei a ka khamh cu. Cucaah cun kei ka rian cu amah lungton, amah nawl ngeih cu ka rian bak si ve cu. Cucaah mihi minung tampi nih hin kan i fiang bak lo. Khamhnak cu Pathian vel thawn a si, sinain khamhnak a theitlai cu Bawipa nawl ngeih bak si. Atu ah elder hi a chim lengmang mi cu zei ruang dah ka thler hripi puak in hi thlacamnak tlang Bawipa caah hin ka ṭuan tiah cun ti Bawipa Jesuh nih a thisen in ti a thisen in keimah caah nunnak a pek ti ka cham khawhmi cu ti mu Bawipa nih a ka fialmi rian te mu hi te ṭuan hi ka cham khawhmi khi a va si ti a ṭuanmi vialte Bawipa caah a si ko cu mu. Cucaah dawtmi hna nin nih ah hin khamh na si cang hnu hnu ahcun Pathian nih hin amah nawlngeih dingah an khamh cu. Cu ruangah cun nawlngeihnak cu a biapi tuk hringhran timi te kha van chim ka duhmi cu si. Kha. Zohhmanh u law, nin nih hin minung tampi an nunnak nan bawmhmi hna hi ti ko usih mu. Nanmah nih nan cawmmi hna, nan zohkhenhmi hna hmanh khi nan i ruahchan cang cu. Ka nawl a ngeih awk si timi cu nan i ruahchan ko cu. Nan i ruahchan bak cu. Bawipa zong nih hin ti a nawl kan ngeih ding hi ai ruahchan tuk ve dawkaw. Kannih le kan i ruahchanmi Damnak le luatnak le thluachuah hi Bawipa sin kan i ruahchan tuk ve le ti. Bawipa nih nangmah sin ruahchanmi nei ve. Amah zumh le amah nawl ngeih hi amah nei bochan dingmi hi Bawipa nih nangmah sin ei ruahchanmi si ve ti kha philh ti hlah. Cucaah dawtmi hna, nawl kan ngeih zat tluk in kan ṭhawng lai. Thlarau le cu nawl kan ngeih zat tluk in kan ṭhawng lai. Cu ṭhawnnak kan hmuh tikah cu biakamnak lak ding ah cun kan ral a ṭha lai. Natein nawl kan ngeih lo tikah cun kan der lai i kan ral a chia lai. Cucaah cun nawlngeihnak cu thlarau hrampi a si timi kha van chim ka duhmi cu si. Thlarau hlawhtlinnak zong a si fawn. Cucaah dawtmi hna a sunglawi tukmi Pathian kamhmi hna mu ngeih na duh ahcun a phi cu amah i bochan le nawl ngai kha pakhat si ko. Mah lawng lawng si. Cucaah cun ti hla kan sak tawnmi khi Trust and obey. There is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. A ti. Lai caah cun ngai law zum tuah lamdang a um ti lo Jesuh lamnak hmu awkah ngai law va zum tuah u ti. Mah bak cu si ko, mah pahnih te kha si ko. Bawipa i bochan a nawl ngai. Mu Jesuh lawmhnak hmuh awkah te ngai law zum. Mu Mirang nih cun trust and obey a ti. There is no other way. Lamdang a um lo. Bawipa bochannak le nawlngeihnak lo hi lamdang um lo ti. Mu trust and obey. There is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Kan dihlak te van sa to si lai hla khan. Ngai law zum tuah, lamdang a um ti lo. Jesuh lawmhnak hmu awkah ngai law va zum tuah u. Ah, nan thiam tuk ee. Kai lawm. Oh, ka lamdang a um lo. Lamdang a um lo. Pathian bochan a nawl ngai. Jesuh lawmhter na duh ahcun hi pahnih lawnglawng hi lam a si. Amah i bochan amah nawl ngai ti kha si ko. Cucaah dawtmi hna, a sunglawi tukmi Pathian kamhmi hna ngeih kan duh ahcun a phi cu amah i bochan law a nawl ngai ko. Pathian nih a kan fialmi hi a taktak cu kanmah ṭhathnemnak ca lawng te an rak si dih. Bawipa nih nawlngeih a kan fialmi hi kanmah ṭhathnemnak ca lawng te an rak si dih. Cucaah dawtmi hna, Pathian nih cun ti a kan sermi kan si caah hin zeidah kan caah ṭha bik si ti hngalh cu a kan sertu a si caah hin zeidah kan caah ṭha bik ti hngalh cu mah ruang a nawl ngeih a kan fialmi hi kan caah a ṭhami a ṭhathnemmi kha dawh a kan chimhmi si cu ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah cun Pathian duhnak tang i nei dor tikah khin Pathian nei bochan i a nawl na ngeih a si. Cu hnu ah dawtmi hna Pathian caan na hngalh tikah khin Bawipa nei bochan i a nawl na ngeih si. Tahchunh ah minung hi kan lungrang tuk. A lungrang tukmi cu Bawipa ai bochan lomi an si. Mu Bawipa nawl ngai lomi an si ti zong ti khawh si. Mu kha tahchunhnak ah Bawipa caan na hngalh thiam ahcun Bawipa nei bochan ti fiang tuk cu. Mu oh amah caan ah cu amah nih a khan te ko lai timi kha nei bochan cu. Bawipa nei bochan i a nawl na ngai. Cu hnuah ka van chim rih hmanh lai mu. Pahnihnak ah na lung an fahter tu khi na ngaihthiam hna tikah mu na lung an fahter tu khi na ngaihthiam hna tikah khin zeidah a lang rih ti si ahcun Bawipa nei bochan nawl na ngai tinak si. Na lung an fahter tu khi na ngaihthiam hna tikah Bawipa nei bochan tinak si i cun Bawipa nawl na ngai tinak si zeicahtiah Jesuh nih zeitin ti keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti. Cucaah lungfahnak an pemi hna khi na ngaihthiam hna tikah Bawipa nei bochan i Bawipa nawl na ngai tinak a si fawn. Cun a pathumnak ah zei bantuk na ton hmanh ah zei bantuk harnak na ton hmanh ah Bawipa cung i nei lawmh a si ahcun nei lawmh si ahcun Bawipa kha nei bochan i a nawl na ngai tinak si ko cu. Zei ruangah Thessalon cakuat chungah pei ti ko cu a zungzal i lawm u, a zungzal thlacam u, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u ti, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung nan nun ning hitin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna ti. Pathian nih a kan duhpiakmi cu zei bantuk thil kan ton hmanh ah lawmh kha si. Mah ruang ahcun zei bantuk thil na ton hmanh ah, zei bantuk harnak na ton hmanh ah Bawipa nei lawmh a si ahcun cucu Bawipa nei bochan i a nawl na ngai tinak si. Aw atu ka tonmi a ṭha lomi hmanh hi Bawipa nih cu a ṭhatnak in a ka merpiak khawh ko ti kha na zumh cu, nei bochan cu. Mah ca khan Bawipa nei bochan a nawl na ngai tinak kha si fawn. Mu cu hnu ah zeidah hika hin pakhat te van lak rih ka duh ti si ahcun Ahohmanh ruahchannak nei lo tein an ka pek ṭhan lai timi ruahchannak nei lo tein mi na bawmhmi hna le na dawt tik hna zongah khin Bawipa nei bochan i Bawipa nawl na ngai tinak khi si fawn. Zei ruangah Bawipa nih minung sin ruahchannak ngeih kha kan duhpiakmi si lo. Cucaah ahohmanh ruahchannak nei lo tein aw anih hi ka bawmh ahcun a ka bawmh ṭhan ve lai timi ruahchannak pakhat hmanh nei lo tein mi na pek tik hna ah na bawmh tik hna ah khakha dawtmi hna a taktak ahcun mu Bawipa nei bochan i a nawl na ngai tinak kha a si ti kha van chim ta ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna Pathian kan i bochan ding i a nawl kan ngeih khawh ding ahcun a pakhatnak ah Pathian bia chung kan hrampi kan thlak a hau. Pathian kan i bochan i a nawl kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun hi Pathian bia chungah hin hram fakpi in kan thlak a hau. Khakha biapi tuk cucaah cun tuzan nan Jesuh min sawm kan duhmi hna cu ti Pathian bia relnak ah khin ti na thinlung pe ko, na caan pe ko, Bawipa nei bochan khawh nakhnga le a nawl na ngeih khawh nakhnga ding ahcun hi Pathian bia Pathian bia na hram na thlak bak hau. Atu hi nawlngeihnak thluachuahnak um timi cu kan hei theih cio cu mu. Mi cheukhat khi thlacam an cah caw thlacam an cahmi ah khin ah nawl ka ngai lai whatever oh God said I will obey an hei ti caw. Nan caan ah an an cahnak hin te vai cun a pahnihnak an ti rihmi cu nawl ngeih hi ka duh tuk le zei hi thlek ka ngeih ve lan hei ti caw. Zei hi thlek ka ngeih lan ti. Nang zei kha na ngeih an ka ti caw. Keimah ka fialmi le anmah fialmi cu ai lo la lo cu. Cun Bible kha an rel hrimhrim hau cu. Mah caah cun vai ka philh kho bak lo. Ka pa Van Rok nih khan kei cu kan nu nawl ka ngai tuk ti lo cu Bawipa nih a fialmi si lai cu. Bawipa nih ka nu kha a nawl ngai ti kan upa pakhat nih ai cawn ve le ah kan nu nawl hi ka ngai ve lai ti caw. Mah kha patung nupi le fa lum ko mi do mi inn ah va riak diam ko hi aw. An khua kan evangelist pakhat gal le a uar tuk le kan riak la aw siapa ti. Ni siapa zong nih ca hong ka riak ko ca va ti la va riak le thaizing a lawi le an nu kha thin hang tu la hmun phiat a tuk le mah cun a hei tuk pa u cun a ka chawnh cu keimah hi atu hi hmun phiah bak in a ka tuk na nawl ka ngai ka lat bak lo kha cu amah palh cu a ka tuk le sawan-ku kal bak lo zei ruangah kan pa van u nih a chimmi kha mu tuah ding bak a ready khum ve le hei ti cu ka kha cu Bawipa nih nawl ngeih a kan fialmi hi pumpak hi ei lo cio men lai lo dawtmi na pumpak cu ei lo men lai lo nangmah te nih Pathian bia na rel hau zumhnak cu mi nawl cawn ngah lo zumhnak cu mi nawl cawn ngah lo mi nawl kan cawn ahcun sau kan kal kho lai lo. Cucaah cun zumhnak ahcun kanmah bak nih Pathian bia ah kan hram kan i thlak kha a herh tuk ve timi te kha sau kan zul kho la lo. Tahchunhnak ah kan upa pakhat nih kan thawngṭha a chim le kei cu Bawipa nih ka chawnh ka fa keimah nih kan cawm lai hi cozah i zeidah si cu food stamp food stamp hi la ti hlah food stamp hi lak lo in keimah nih kan khan piak lai food stamp hi na la ti la lo a ti. Anih cu thla a camnak bak Bawipa nih chawnhmi si. Anih a rian cu cu a chawnhmi te nawl ngeih kha si i nawl a ngai le a la ti lo. Mah kha crusade a tuahnak kan tette pakhan tette pakhan re kan upa pakhat kan unu kan unu si kan unu si A tha tho tuk. Dawtmi hna mi nih an Bawipa an zumhnak le nawl an ngeihnak kong tette an khanmi cu a mak tuk ve cu. Ngeih hi dawh nuam tuk ve cu aw. Bawipa nih khuaruahhar in a van tuahnak kong te hna Bawipa nawl ka ngai le kha zeihmanh kan van ngei ti lo nain mi pakhat kan theih lo mi a ra le inn man a van kan pek pek ti bantuk van chim ah cu mu kan tha hi ti a tho ve le kan unu pakhat zong cu a siah cu kei zong hi food stamp hi ka hmang ve ti lo ka la bak ti la lo ti cu anih kha fa fa a ngeimi si a ti cu aw dawt min ha kha nih cu Bawipa nih a chawn lo cu Bawipa nih a chawn lo cu mah kha ai chawn ve le ti a thlen hi nak a va sok ṭhan. Ke ka chim duhmi cu ti zumhnak timi cu mi nawl cawn ngah lo ee. Kanmah hrimhrim hi Pathian bia hram kan bunh a hau. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Bawipa bochannak le nawlngeihnak nawl kan ngeih khawh nakhnga ding cun Pathian bia hin hram kan thlak a hau timi te kha van chim ka duhmi cu si. Hi a nungmi Pathian bia hi kan nunnak ah a biapi tuk in kan chiah a herh. Bawipa bia hi kan nunnak ah a biapi bik a si timi kan chiah a herh. Cucaah cun dawtmi hna, hika hin te mah kan herhnak cu Baibal ca nih a van ti rihmi cu mu atu ka van chimmi hi minung lei in cun a har ngaimi si. Atu ka van chimmi ti minung lei cun har ngaimi si nain Baibal nih timi cu kanmah lawng kan si lo a ti. Kanmah lawng kan si lo ti a ti rihmi cu Bawipa nih ti bawmtu Thiang Thlarau kha kan sinah a thla ti hallelujah. Baibal nih kanmah lawng kan si lo ti mu thawngṭha cu ti kan derthawmnak ah bawmh dingah khan Bawipa nih Thiang Thlarau cu kan sinah a rak thla tiah a ti. Cucaah Thiang Thlarau nih an bawmh ahcun nawl na ngai kho. Thiang Thlarau bawmhnak thawngin nawl a ngai khomi kan si. Kanmah lawng in cu kan tuah kho men la lo. Sinain Thiang Thlarau nih a kan bawmh ahcun nawl hi kan ngai kho hrimhrim lai. Cu nawl kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun daw Bawipa nih cu bawmtu Thiang Thlarau cu a kan thlahpiak cang cu. Cucaah cun dawtmi hna, nangmah lawng na si lo, bawmtu Thiang Thlarau na sinah um. Cu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin cun Pathian nawl a ngai khomi na si timi chim ka duhmi cu si. Ninah minung tampi cu minung he kan si fam cu zeitin hme Bawipa nawl cu kan ngeih khawh lai kan ti cu aw minung na si nawl na ngaih khawh fam lo ca cun bawmtu Thiang Thlarau cu thlahpiak kan si cu cu bawmtu Thiang Thlarau he cun nawl ngai khomi kan si ti kha tuzan ah kan dihlak ten thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dil lai Bawipa thlacamnak kan caan kin khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sorforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko. Amen. Seh, Bawipa thluachuah in pe hna seh. Hika hin forward lei in Austin lei in lamhla taktak mu cu hnu ah hi Khilin lei hna in nan van ra le kan i lawm Bawipa thluachuah in pe ko hna seh.